Veist mjög mikið að þetta fólk átt sig á því að þú veist það þurfa allir að setja markmið. Það skiptir henni engum máli, þú veist hvað þú hefur afrekað, hvort þú ert landsliðskonu fótbolta eða þú ert 17 ára stelpa sem langar komast í landsliði. Það þurfa allir að setja markmið. Það er ekki að vera merkilegt, það er ekki að vera eitthvað stórt. Bara vera eitthvað sem að drífa mann áfram hverjum einsta degi og hjálpar okkur að standa okkur vel í lífinu og það hjálpar okkur að bæta okkur og gera okkur betri manneskjum og þeim manneskjum sem við viljum vera. Það getur verið svo ótrúlega margt sem að getur sett sig sem markmið. Ég seti mér alltaf tvenns konar markmið. Ég seti mér markmið sem íþróttamaður og síðan seti ég mér markmið sem bara manneskja, sem móðir og sem kærasta og sem vinkona og dóttir. Það snýst ekki bara að lyfta ykkur byggurum eða sjá okkur að uppáðinu bankum og krækka. Svo finnst mér ótrúlega gott, ég seti mér markmið, að hafa markmið sjáanleg. Þú veist, ég með eitthvað myndum á vegg, þú veist, af ykkur að taka móti byggar eða íslenska kvennalandsliðinu eða hafa einu átt úr skúfunni minni, ykkur að púta sem að minna mig á markmið hverjum einasta dag. Ég held ég hafði verið svona 15 ára þegar ég byrjaði að setja með markmið. Það var samt ekki fyrr og það er kannski bara svolítið seint miðað við hvað eru ungi krakkar í dag hvenær þeir eru að setja sér markmið. Þeir eru ofta að setja sér markmið bara 6 ára aldur, 7 ára aldur. Bara ég ætla að komast í landsliðið eða ég ætla að vera atvinnum að þegar ég er stór. Mér finnst það ógeðslega töff að ungi krakkar setja sér markmið snemma og vita hvað þau vilja í lífinu.